D'Geschicht vum Igel, dee kee wollt sinn. Et wor eemol een Igel, deen hat d'Flemm. En Igel ze sinn, ass dat Langweilegst, wat et nëmme gëtt, duecht den Igel, wéi hie sech am Spigel gekuckt huet. Wee wëll schonn e Réck voller bronger Stachelen? An ausserdeem gesi mir Igelen alleguer d'selwecht aus. Doru muss ech eppes änneren. Dat hat den Igel sech fest virgeholl an huet sech op de Wee gemaach fir bei den Ouschterhues, dee grad am gaange war Ouschtereeër ze fierwen. Ouschterhues, Ouschterhues! huet hie ganz ausser Otem geruff, du muss mir hëllefen! Ech wëll net méi ausgesi wéi all déi aner Igelen. Meng brong Picke langweile mech, ech hätt gären mof Krauselen. Mof Krauselen? Huet den Ouschterhues ganz erstaunt gefrot. Ech kann dir eng nei Frisur maachen, mee iwwerlee dir dat gutt, ob s du dat wierklech wëlls. Mengs du, du wäers sou méi frou wéi mat denge bronge Stachelen? Ech brauch net laang z'iwwerleeën, huet den Igel geäntwert, ech wëll mof krauselen, an zwar direkt! Den Ouschterhues huet säi Pinsel aus dem mofe Faarfdëppche geholl, huet dem Igel seng Picke beréiert a gesot. Mat mengem Ouschterhuesentrick zauberen ech den Igel schick. An engem Zock hat den Igel seng mof Krauselen. Ouni Merci ze soen, ass hie séier zréck bei seng Kolleege gelaf. Mee déi si vu Schreck bal ëmgefall. Wéi gesäis du dann aus? hu si gejaut. Den Igel huet sech net aus der Rou brénge gelooss. D'Igelnues héich an der Lut ass hien duerch de Bësch stolzéiert. Dee mengt lo hie wier eppes Besseres, hu seng Kolleege gemeckert an hie lénks leie gelooss. A wéi den Igel esou duerch de Bësch getrëppelt ass, fir mat senger neier Coiffure unzeginn, stoung hie bemol virum Fuuss. Hee wor esou mat sech selwer beschäftegt, dass hien en net komme gesinn hat. Ruckzuck huet hie sech zesummegerullt, sou wéi d'Igelen dat maachen. Wéi him a bemol agefall ass, datt hie jo guer keng Stachele méi hat, fir sech ze verteidegen. Lo sinn ech drun, huet hie geziddert an drop gewaart, dass de Fuuss e géif friessen. De Fuuss huet sech déif erofgebéckt, seng Schnëss opgerappt an haart ugefaange mat laachen. Esou eppes hunn ech jo nach ni gesinn, een Igel mat mofe Krauselen! Igitt, do vergeet engem jo den Appetit! Hien huet eng Grimass gezunn an ass einfach senger Wee gaangen. An den Igel, deen ass sech esou domm virkomm, dass hien direkt zréck bei den Ouschterhues gerannt ass, fir seng Picken zeréckzekréien. Den Ouschterhues hat hie schonn erwaart. Dat hunn ech mer jo scho bal geduecht, huet hie geknoutert. Mat sengem Pinsel ass en dem Igel iwwer seng Krausele gefuer an huet gegrommelt. Déi brong Picke kommen zréck bei den Igel op de Réck. Vun deem Dag un wor den Igel frou, een normalen Igel ze sinn an huet sech och ni méi beklot.